Assalamualaikum Mams, kembali lagi bersama Bunda Neti. Kali ini aku mau berbagi momen saat baby Hana mengalami flu pertamanya, badan panas dan hidung tersumbat. Bayi memang rentan terserang flu, namun Bunda tidak perlu khawatir, karena ini merupakan salah satu tanda bahwa tubuh bayi sedang melakukan pertahanan terhadap virus atau bakteri yang menyerang. Di sini aku punya beberapa cara yang aku lakukan untuk meringankan batuk pilek baby Hana. Bunda-bunda bisa ikuti juga nih langkah-langkahnya. Yang pertama adalah dengan menyiapkan bawang merah, kemudian kupas dan geprek bawang tersebut, letakkan ke dalam wadah, campur dengan minyak telur secukupnya. Dua, bawa bayi Anda berjemur sembari membalurkan minyak bawang yang sudah kita buat tadi. Balur ke seluruh tubuhnya ya Mams, bagian depan, bagian punggung, hingga tangan-tangannya juga nih Mams, sembari memijit-mijit dengan lembut. Bagian ubun-ubunnya kita balurkan juga ya Mams. Jemur dan pijat bayi selama kurang lebih 15 menit. Sisa minyak bawangnya jangan dibuang ya Mams, tetapi letakkan di dekat bayi saat bayi tertidur untuk meringankan hidungnya yang tersumbat. Selanjutnya adalah terapi uap dengan menyiapkan air panas kurang lebih 1 liter dicampur dengan beberapa tetes minyak telon. Di sini aku pakai kurang lebih 5 tetes nih Mams, jangan terlalu banyak ya. Kemudian biarkan bayi Anda menghirup uapnya. Lakukan sebetah bayi Anda ya Mams. Nah, di sini baby Hana bersin hingga mengeluarkan ingus yang menyumbat hidungnya. Selanjutnya, mandikan bayi Anda dengan air hangat. Dan terakhir, berikan ASI lebih sering dari biasanya, karena ASI merupakan obat yang paling dibutuhkan oleh bayi Anda saat sedang terserang flu. Alhamdulillah, dengan cara ini, baby Hana hilang pileknya dalam waktu 2 hari saja nih Mams. Thank you for watching, sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum Mams.